kuo pau te nau fakahikihiki. He ko e lahi ʻa e ʻAfiona, pea mo e fai meʻa mana. Ko koe ʻa e ʻOtua tokotaha, huluhulu au ʻi ho hala ʻEiki, ka fāʻeleʻi hoʻo moʻoni, ko hoku loto ē, ʻi he fāʻū. Ke ʻapasia ʻi ho huafa, ʻēmeni. Ko e fono fakaʻeiki ʻe kamata ke tau ki he pongipongi ni, ko e 558, 578 ki he 9. ʻE fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā. ʻEiki mo e hosite, tā kula mai. Meʻa masani hangē fau siʻo ngaahi fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke maʻu ngaahi hoko. Monūʻia ʻa e nofo langi ʻenau mata meʻa masani. Monūʻia e lotu heni, anuanu he lelei. Monūʻia fale he kelesi kehekehe. Monūʻia fale ola ai, he matapā ʻo langi. Veesi fakaʻosi. ʻEiki ke ke makatuʻunga ʻema nofo ni. ʻIo. Pano ʻa e fiekaina ē, ʻa ē ke fonu ai ho fale. Moʻoni. Ka mau laka atu heni, tuku ai pē kelesi. ʻIo. ʻIo, ʻe takamuʻa, mataʻia ʻe ʻOtua. ʻo mate. ʻOku ʻikai ke lata ia ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai, Ko langi, ko langi hoku ʻapi. Ko e hā ha meʻa ʻe taʻofi au? He ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu, mo e kau ʻāngelo ʻoku nau taʻalo mai. ʻA, tuku hoʻomou puke au, kau ʻalu pē ki hala. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. He naʻa ke hoko mai pē Sīsū ko hoʻo misiona. Ko e ngaohi tangata ʻi māmani ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Pea ko e fakaʻamu kotoa kotoa pē ia ʻa e kau Kalisitiane. Neongo ʻemau fakahemata he ngaahi fatongia kehekehe ʻo ho māmani, ka ʻoku ʻi ai ʻemau tetuʻa. Te mau ʻi ho taloni. Te mau ʻi he ʻapi ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake. Neongo pē lelei ʻa e ngaahi potu he ʻunivēsi, ka ʻoku fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. Fakafetaʻi he kuo ʻomi pea mo e huluhulu ʻo kimautolu ʻe lava atu ki ai. ʻE maʻu ʻa hēvani ʻi he feinga lahi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻEiki ʻa e tō kakava ʻo e ʻaho ni, ʻa e ʻosi kia velenga ʻa e kau lotu, ʻa e kau Kalisitiane. He ʻoku ʻikai ko e ʻapi ʻoku faingofua ʻa hono feingaʻi. Ke mau fakafetaʻi hoʻo ʻomi ha ʻaho pehē. ʻAho kuo tokonaki ʻe he ʻOtua ko e taha ʻi he fitu, kae tapu maʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaho ke tokanga homau ngaahi loto ki he ngaahi meʻa ʻoku kau ki he fakapoto homau laumālie. Pea ko e monūʻiaʻanga ia homau toʻutangata ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻi ha ʻaho pehē naʻa ke mālōlō ai tapu mo e ʻAfiona. Pea ʻomi ai pea mo e ngofua kiate kimautolu ke mau fai ʻa e fakalaulauloto, ʻo fakalaulauloto ʻi ho huafa ʻEiki. Ko e fiefia ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e fongofonga ola ho siasi. ʻOku laumālie lelei pea mātuku ki he Tauʻahameʻe. Pea pehē ki he fale matāpule. ʻOku hao pea mālua e faifekau pule ʻo e vāhenga ni, kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau mei he ngaahi potu siasi kehekehe ʻo e kolo ni. ʻOku lelei pē ʻEiki ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili kuo nau tefua ʻi he kolo ni, ke fakamoʻoni ko eni honau tupuʻanga. Mālō e fakalelei kuo hā ʻi he Palesiteni mālōlō. Pehē mau fiefia koeʻuhi ko e tangata malanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne teuaki ʻa e folofola ke fakakoloaʻaki ʻa e malanga fakatahataha ʻa e kolo ni. Koeʻuhi ke tala ʻenau fiefia, tala ʻenau ngaahi talamonū mo e pōpoaki kiate kinautolu naʻe holomuʻa. Ke fakamahino, neongo ʻoku mau nofo ʻi he ngaahi siasi kehekehe, ka ʻoku kei toka ʻi he kolo ni. Ko eni ʻa e luluʻanga ʻo e tenga kuo hā ʻi he hisitōlia ʻo e fonua. Pea kuo totolo mai he toʻutangata pea mo toʻutangata ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mau fefakamoʻoniʻaki kiate kinautolu kuo holomuʻa. Naʻe ʻikai faifai ange ʻenau fononga, pea nau afe ʻo hangē ko e fononga ʻa e taulaʻeiki pea mo e Līvaite. Ka ko e kau tangata naʻe hangē tofu pē ko e fononga ʻa e Samēlia, ʻa e Samalitani lelei. Naʻa ne afe pē ke mahino ko ho finangalo ia. Ko ia ʻe kei fai ʻofa kiate ia ʻoku siʻi hifo ʻiate ia ko e faitonu ia kiate koe. Pea ko ʻemau fiefia he naʻe fai pehē ʻemau ngaahi kui, ʻemau ngaahi tamai he kolo ni. Pea ʻoku tuku fakaolo mai ʻo aʻu mai ki he toʻutangata ʻo e ʻaho ni. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi he naʻa ke tuku atu e faitakiʻanga ʻi he kolo ni. Pea ko ʻemau lotu ke mau muimui ki ai, kae kei tafetoliki, ʻo hangē ha matavai kuo fā ʻa e tafe mai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona, ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e kolo ni. Mau fiefia pē ʻEiki ki heni ʻa e kau taki ʻo e fāmili. Ko e nofo ʻa e kolo ni, ko e nofo ʻa kāinga. Pea ko ʻemau fiefia he naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi tukutukula meʻa naʻa nau fai. Koeʻuhi ko e siofaki ki he hako tupu ʻo e fononga ʻoku nau fai. Pea mahino ʻi he ʻaho ni, naʻe hangē ʻa e fononga ʻa e kau holomua ʻiate kimautolu ko e kau fononga ko ē ʻa e kau pilikimi. Naʻe ʻikai te nau fononga noa, ka naʻa nau fononga pē mo tuki lolotonga e faingataʻa. Koeʻuhi ko e siofaki ki he kau pilikimi te nau fononga mai ʻapui. Pea mau tui naʻe pehē ʻa e fononga ʻa ē ʻoku ʻiloa ʻi he hisitōlia ʻa e kiʻi kakai ʻo e kolo ni. Naʻe ʻikai te nau fononga noa, ka naʻa nau fononga mo e okooko, ko e siofaki ki he ʻaho ni. Pea fakafetaʻi homau laumālie ʻoku kei toloto monūʻia ai ʻa e toʻu tangata ʻo e ʻaho ni. Pea ko ʻemau lotu ʻEiki ʻa e feitolalo, tuku ke tuʻuholoaki ʻi he kuonga pea mo e kuonga, ʻo aʻu ki he paʻanga ʻo taimi. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu kiate koe, koeʻuhi ko e malanga fakaʻeiki ʻoku mau hanga ki ai. Mau tui pē ʻEiki ko eni ʻa e okooko kuo fai ʻe hoʻo faifekau, ka ko e sea ia ʻo e vāhenga Tonga ʻo Nuʻusila. Ko ʻemau kole ʻEiki, ko e taha eni ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. ʻIlonga ha teuteu kuo ne fai, tuku ke mau ongoʻi e fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi ʻoku ne tokanga ki ai pea mo e tānaki ʻoku fai ʻe ho kakai. Tuku pē ʻEiki ke hoko ʻa e okooko kuo fai he ʻaho ni ko e sīpinga ki heʻemau fononga. ʻAlu e ʻaho ʻi hono anga kae tuʻu maʻu ʻi homau loto, pea akoʻi ʻaki kimautolu ke ʻoua te mau manako ki he moʻui kalofaki, ka mau manako ki he moʻui fakafoaki. Ko ia pē ʻa e uho naʻe ngāueʻaki he kiʻi kakai naʻe tupu hake he kolo ni. Ko ʻemau lotu ʻEiki ʻa e feitolalo, tuku ke hoko ko e kāpasa ki heʻemau fononga, pea ko e tūhulu ki heʻemau ngaahi laka. ʻEiki, ʻoku mau manatua e siʻi kau faifekau pea mo e ngaahi kāingalotu. Kuo hoko pē ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni ko e malanga fakakolo. Pea ko ʻemau fiefia ʻEiki he kuo uho taha ʻa ʻemau tali ʻa e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu ʻEiki ʻa e feitolalo, tuku ke vaevae tatau ngaahi feinga kotoa pē ʻo e tauhi kakai, ʻa e tauhi ʻo e fakasipi, pea mo ia ʻoku hā ʻi he falelotu ni. Mau kole pē ʻEiki ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni, mau teu mo hanga ki ai, ko e fakakakato ʻoku fakakakato ia ʻe he ʻAfiona. Mau lotu pē ʻEiki ʻa e feitolalo ka ke tokoni mai, hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake, ke mau ikuna ʻa e tau ʻa heli, tā e ʻuluafi ʻi he tau ʻoku fai, ʻo ka hoko mai ʻa e ʻAfiona ko e kāpasa ki heʻemau fononga. ʻEiki, ʻoku mau momoi atu ʻemau ngaahi moʻui, ʻa e fānau, fale mo e koloa, palata ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻAfiona, ʻo feʻi ho fofonga ʻo tali e hū mo e kole ʻoku haku fai. Mau lotu mo kole eni ʻo fai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻA ia te lau ia mei he veesi ʻuluaki ki he 10, mo e 16 ki he 17. ʻA ia ʻoku hā ʻi he peesi 676 ʻo e Fuakava Motuʻa. Saame 86, veesi ʻuluaki ki he 10, mo e 16 ki he 17. Te tau lau pē ʻi he founga maheni. Ko e Saame 86, ko e lotu ʻa Tēvita. Ofeʻi ho fofonga, ʻEiki, ʻo tali kita. He ko e tuʻutāmaki au mo masiva. ʻAloʻofa mai, ʻAtonai ē, he ko e ʻaho kotoa ʻoku ou tautapa kiate koe. He ko e lelei koe, ʻAtonai, mo e faʻa fakamolemole. Pea ke mohu meesi ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate koe. ʻI he ʻaho ʻo ʻeku faingataʻaʻia te u tautapa atu, he te ke tali au. Ko e puleʻanga kotoa ʻoku ke ngaohi, te nau ōmi ʻo punou ʻi ho ʻao, ʻAtonai, pea ko ho huafa te nau fakahikihiki. Veesi 16. Tafoki kiate au, pea ke ʻaloʻofa. Foaki ho ivi ki hoʻo tamaioʻeiki ko kita, pea fakamoʻui ʻa e tama ʻa hoʻo kaunanga. Ko e lēsoni ʻoku tau lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻuluaki tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ui ko Sēnesi, 21 e veesi ʻo e vahe, te u kamata lau mei he 8 e veesi ki he 21. Sēnesi vahe 21, veesi 8 ki he 21. ʻA ia ʻoku hā ʻi he peesi 26 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea lahi ʻa e tama ʻo ngavae, pea naʻe fai ʻe ʻĒpalahame ha fuʻu kātoanga ʻi he ʻaho naʻe fakamavae ai ʻa ʻAisake. Pea mamata ʻe Sela ki he tama ʻa Hekaʻā, ko e fefine ʻIsipite, naʻa ne fanauʻi kia ʻĒpalahame ʻo hono manuki. Pea ne pehē kia ʻĒpalahame, Kapusi ʻa e kaunanga ko ia mo ʻene tama, he talaʻehai ʻe kaungā ʻea ʻa e tama ʻa e kaunanga na, pea mo ʻeku tama ʻa ʻAisake. Pea koviʻia ʻaupito ʻa ʻĒpalahame ʻi he meʻa ko ia, koeʻuhi ko siʻono foha. Pea ka folofola ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻOua naʻa ke koviʻia ai koeʻuhi ko ho foha, pea koeʻuhi ko ho kaunanga. Pea ko e meʻa ki he ngaahi lau ʻa Sela ʻoku fai atu, tuitala pē ki heʻene lea. Koeʻuhi ʻe ngata ʻia ʻAisake ʻa e lau ko ho hako. Pea ko e meʻa foki ki he tama ʻa e kaunanga, te u fokotuʻu foki ia ko e puleʻanga, koeʻuhi ko ho hako ia. Pea ʻi heʻene ʻaho leva, naʻe tuʻu hengihengi ʻa ʻĒpalahame, ʻo ne toʻo ha mā mo ha ʻangavai, ʻo ʻo ne ʻatu ki ai he kaʻā, ʻo ʻai ki hono uma. ʻO ne ʻange kiate ia mo e tama, ʻo ne tuku atu. Pea ʻalu atu ia ʻo hē fano ʻi he toafa ʻo Peasipa. Pea faifai pea maha ʻa e vai ʻi he ʻangavai, pea tuku ʻe he fefine ʻa e tama ʻi ha lolo ʻakau. Ka ka ʻalu pē ia ʻo nofo mai mei he mamaʻo, ʻo feʻunga mo e fakamamaʻo ʻa e tuʻu ʻa e lautele. He naʻa ne pehē, Ke ʻoua mai naʻa ku sio ki he pekia ʻa e tama. Ko ia naʻa ne nofo mai mei he mamaʻo, ʻo ne ʻai atu hono leʻo ʻo tangi. Pea ongo ki he ʻOtua ʻa e leʻo ʻo e tama, pea ui mai mei langi ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua kia Hekaʻā, ʻo ne meʻa mai, Ko e hā ʻoku ke pehē ai, Hekaʻā? ʻOua te ke manavahē, he kuo ongo ki he ʻOtua ʻa e leʻo ʻo e tama mei he potu ʻoku ne ʻi ai. Tuʻu ʻo langaʻi hake ʻa e tama, ʻo takinima ia, he te u fokotuʻu ʻiate ia ha puleʻanga lahi. Pea fakaʻā ʻe he ʻOtua ʻa e mata ʻo e fefine, pea ne ʻilo ha vaikele. Pea ne ʻalu ki ai ʻo utu ʻene ʻangavai ʻi he vai, ʻo ne fakainu ʻa e tama. Pea naʻe kau ʻa e ʻOtua mo e tama, pea faifai pea ne tangata. Pea ne nofo ai pē ʻi he toafa, ʻo ne hoko ko e tangata poto ʻi he fana. Pea ne nofo fonua ʻi he toafa ʻo Pēlana, pea kumi ʻe heʻene faʻē ha uaifi moʻona mei ʻIsipite. ʻĒmeni. lēsoni te tau fanongo ki ai he pongipongi ni, lau atu ia pē mei he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 6 e vahe, te u kamata lau ia pē mei he ʻuluaki veesi, ʻo ngata ki hono 11. Loma, vahe 6, ʻuluaki ki he 11. Ka fēfē ai, te tau pehē koā, tau nofo ʻo fai angahala, koeʻuhi ke tuʻu atu ʻa e kelesi? Mole ke mamaʻo. Ko kitaua naʻa tau mate ki he angahala, ʻe fēfē ʻe ia kei moʻui ʻaki ia? ʻIo, naʻa ʻoku ʻikai te mou ʻilo, ʻilonga kitautolu naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai kia Sīsū Kalaisi, naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai ki heʻene pekia. Pea ko e meʻa ʻi hoʻo tau papitaiso ki heʻene pekia, pea tā naʻa tau kaungā telio mo ia, koeʻuhi, hangē naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ʻe he ʻafio ʻa e Tamai, pehē ke fai ʻaki ʻe kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. He kapau kuo tau tupu taha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, pea tā naʻa tau pehē foki ʻi he tatau ʻo ʻene toetuʻu. He ʻoku tau ʻilo ʻa e meʻa ni, naʻe kaungā kalusefai mo ia ʻa e motuʻa tangata ʻo tautolu, koeʻuhi ke kaʻanga ʻa e sino angahalaʻia, ʻe ʻoua naʻa tau toe nofo pōpula ki he angahala. He ko ia kuo mate, kuo ʻataʻatā ia mei he angahala. Pea ko eni, kapau naʻa tau pekia fakataha mo Kalaisi, ʻoku tau tui te tau kaungā moʻui foki mo ia. He tau ʻilo kuo fokotuʻu leva ʻa Kalaisi mei he pekia, pea ʻikai kei ʻaʻana ke pekia, ʻoku ʻikai kei fakaehaua ia ʻe mate. He ko e mate naʻa ne fai, ko e mate ki he angahala, ʻo tuʻo taha tofu pē. Ka ko e moʻui ʻoku ne fai, ko e moʻui ki he ʻOtua. Pehē foki, mou lau kimoutolu ko e koto mate ki he angahala, ka ko e koto moʻui ki he ʻOtua, ʻi hoʻomou tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻE Kosipeli ko ia ʻa Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Mātiu. Mātiu vahe 10. ʻA ia te u kamata au mei he 34 ki he 39. Mātiu vahe 24 ki he 39. Talaʻehai ʻoku mahili ʻa e tama ako ʻi he faiako, ʻumaʻā ʻa e pōpula ʻi heʻene ʻeiki. Mālō pē ʻo kapau ʻe fai ʻe he tama ako ʻo tatau mo ʻene faiako, ʻo e pōpula ʻo tatau mo ʻene ʻeiki. Kapau ʻoku nau hingoa fakaʻosi ʻa e tangataʻeiki ko Pelesipupē, kuo noa ʻa e kau nofoʻanga. Ko ia, ʻoua te mou manavahē kiate kinautolu. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻoku fufū ke taʻefakahā, pe lilo ke taʻeʻiloa. Ko e meʻa kuo u tala poʻuli kiate kimoutolu ʻoku hā ʻi ʻaho. Ko e meʻa kuo u fanafana atu ki homou telinga, mou fanongonongo mei he tuʻa fale. Pea ʻoua te mou momoʻi manavahē kiate kinautolu ʻoku tāmateʻi ʻa e sino pē, ka ko e laumālie ʻoku ʻikai te nau lava ke tāmateʻi. Ka te mou manavahē tuku kiate ia ʻoku mafai ke fakaʻauha ʻi heli ʻa e laumālie mo e sino fakatouʻosi. ʻIkai ʻoku fakatau ha ongo kimisi ʻe toko ua ki ha konga sēniti pē? Ka ʻe ʻikai pā tuku ki he kelekele ha taha, kae meʻa ki ai ʻa e Tamai. Ka ko e meʻa kiate kimoutolu, ko homou ngaahi tuʻoni louʻulu kuo ʻosi lau fakalautelau. Ko ia, ʻoua te mou manavahē, ʻoku mou mahuʻinga kimoutolu ʻi he fanga misi tokolahi. ʻIlonga ia te ne fakahā ʻi he ʻaho ʻo e kakai ʻene kau kiate au, te u fakahā foki ʻe au ʻeku kau kiate ia ʻi he ʻao ʻo ʻeku Tamai ʻi hēvani. Ka ʻilonga ʻa ia te ne fakafisinga au ʻi he ʻao ʻo e kakai, te u fakafisinga foki ʻe au ʻa e tangata ko ia ʻi he ʻao ʻo ʻeku Tamai ʻi hēvani. ʻOua te mou mahalo ʻoku ou haʻu ke velo mai ha melino ki he fonua. Naʻe ʻikai te u haʻu ke veloaki mai ha melino, ka ko ha heletā. Seuke, naʻa ku haʻu ke fakavahavahaʻa ha tangata ki heʻene tamai, ha fefine ki heʻene faʻē, ha taʻahine ki heʻene faʻē ʻo hono husepāniti, pe hoko ai ko e ngaahi fili ʻo ha tangata ki hono kau nofoʻanga. Ko ia ʻoku lahi ʻene ʻofa ki heʻene tamai, ko ʻene faʻē, ʻi heʻene ʻofa kiate au, ʻoku ʻikai taau ia mo au. Pea ko ia ʻoku lahi ʻene ʻofa ki hono foha, pe ko hono ʻofefine, ʻi heʻene ʻofa kiate au, ʻoku ʻikai taau ia mo au. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne puke hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻoku ʻikai taau ia pea mo au. Ko ia te ne kalofaki ʻene moʻui, ʻoku ne tuku ia ke mole. Ka ko ia ʻoku ne tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko au, ʻoku ne kalofaki ia. ʻĒmeni. Ko e ua ʻi he folofola hini ʻo e ngāueʻanga ʻo e hoʻatā ni, ʻoku ʻi hono 639 ʻo e folofola hini. 639, mou meʻa hake ʻo tau. Ko e ʻOtua, ko e fauliteni ʻo e lelei kotoa. Hokohoko ʻa e foaki ki he meʻa moʻui. Lave ai pē kitautolu, ko e kainanga ʻo e fonua. He ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻoku tau fefenapasi. Mālō eni ʻa e aʻusia. Fakafetaʻi ʻa e hao mālie. Ka ko e lave fakamoʻui ʻi he ʻofa ʻa e Tamai. ʻOiauē ʻa e fuʻu moʻua. ʻOiauē ʻa e fakatau. Sino tapu ʻa e ʻOtua ne tautau ʻi he ʻakau. ʻEiki, ʻomi tau ʻaʻalo, fasi fakalangi ē. Ka mau kau kotoa he fakamālō. ʻOfa hulu naʻe pehē. Ko e hā ha ngāue ʻaonga? Ko e hā ha feilaulau? Ko e hā nai ha kaunga mo e ʻofa ʻe kula? ʻIkai ngata ʻi he hiva. Fasi, ko e leʻo pē. ʻAtu pē hoto kotoa. Sino, loto, laumālie. ʻO tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono temipale. ʻO tapu ki he ʻafio ʻa e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, pehē ki he Kuini Nanasipauʻu. ʻO tapu ki he Pilinisesi Marcella Kalaniuvalu Fotofili, mo e tau ʻo Māʻohi. ʻO tapu atu kia Melo Holokivaʻa Havea mo haʻa matāpule. ʻO tapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kau faifekau mālōlō, kau faifekau, kau sētuata. Pehē ki he kinautolu ʻa e ongo hiva ʻeiki. Fai e fakalāngilangi ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni. Pea pehē foki kiate kinautolu ʻa e kau ʻaʻahi, kae mo e kāinga ʻo Tuʻi, ʻoku mou meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni, ke tau fai ʻa e kātoanga ʻo e foki ki ʻapi, pea mo e ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Pehē foki ʻa e ʻofa atu ki he kāinga ʻo Tuʻi kotoa pē, ʻoku meʻa mai mei he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo māmani he ngaahi ope, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻea. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo faʻa ʻoatu mei he temipale ko eni, kae fai ʻa e kiʻi fakahohaʻa malanga ʻo e ʻaho ni. Ke fakafofongaʻi ʻa e pōpoaki, fakahā mai mei he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻo fakafofongaʻi ʻa e Palesiteni pea mo e Siasi, ʻa e talaʻofa mai pea mo e pōpoaki ʻofa, Taʻahine Pilinisesi Marcella, Tuʻi ʻo Tau mo houʻeiki, pea mo hoʻomou kāinga. Koeʻuhi ko e fatongia ʻoku fakakakato, ko e laumālie ʻoku ʻi heni, ka ʻoku nofo ke nau fakakakato mai ʻo e kau folau mo fetukutuku mai ʻa e kau konifelenisi. ʻOmai e pōpoaki ʻofa, pea mo e talamonū, Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea mo kimoutolu kotoa, ʻoku ua lolo ʻi he pangai ʻo e lotu ʻi he hoʻatā ko eni. Pea fie fakafofongaʻi ʻa e Palesiteni ko ia ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, Faifekau Prince Devanenden, kae ʻumaʻā e Palesiteni mālōlō ko Rex Nathan, ko e Mauli, ʻa e pōpoaki ʻofa mei he Konifelenisi ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, pea mo e Vahefonua Tonga ko ia ʻo e Siasi Metotisi, ʻa e talamonū Taʻahine Pilinisesi, pea mo e houʻeiki, pea pehē kiate kimoutolu hono kotoa ʻa e kāinga ʻo e tui ʻoku ʻi heni. Ko hoko ʻa e ʻofa pea mo e talamonū ko ia. Pea mo e kakai kehekehe pē mei he ngaahi feituʻu kuo fai e felōngoaki ʻo tatau pē Aotearoa, pea pehē ki he sea ʻo e Tonga National Conference ʻo e Siasi Fakatahataha Nuʻusila, Faifekau Jason Kioa, pea mo kinautolu ʻoku nau vaʻa mai ʻa e talamonū pea mo e pōpoaki ʻofa. Ki he kātoanga foki ki ʻapi, pea mo e ʻomi ke tau lotu, ke tau fakafetaʻi ʻi he ngaahi ʻaho siʻi ko eni kuo tau fonongaʻia. Ka ko e ke fuʻu laveʻi, ʻo fiu e feinga kia Tulu Havea, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku vivili mai ai ke fai ʻa e fatongia ko eni, koeʻuhi ko e sosaʻa eni ʻa e tangata puli ʻi he kelekele ʻo e lotu ʻi ʻUtuini. Pea pehē kiate kinautolu ʻoku ʻiloa ange taau mo taukei, pea mo e folofola, ʻoatu e fakamālō ʻi hoʻomou loto lelei ke fai ha malanga ʻi he ʻaho ko eni mei he falelotu ko eni. Pea ke u laveʻi pe toe ʻi ai ha faingamālie ke u lava mai ʻo kau heni, ka ʻoku ou pehē ke u lava leva mo fakaʻaongaʻi hoku koloa ʻi he fakataha pe ko e pongipongi ko eni. Veesi malanga ʻoku hā ia, Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, veesi 37 mo e veesi 38, pehē ai: Ko ia ʻoku lahi ʻa ʻene ʻofa ki heʻene tamai pe ko ʻene faʻē ʻi heʻene ʻofa kiate au, ʻoku ʻikai taau ia mo au. Pea ko ia ʻoku lahi ʻa ʻene ʻofa ki hono foha pe ko hono ʻofefine ʻi heʻene ʻofa kiate au, ʻoku ʻikai taau ia mo au. Pea ko ia ʻoku ʻikai puke hono kolosi ʻo muimui ʻiate au, ʻoku ʻikai taau ia mo au. Ko e kaveinga malanga, ko e pole ʻo e taau mo Kalaisi. Ko e pole ʻo e taau mo Kalaisi. Hili e malanga ko eni he moʻunga ʻoku hā ʻi he Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu vahe 5, 6, pea mo e 7. ʻE aʻu leva ki he taimi kuo mavahe ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako ʻo nau kiʻi fakaʻeiki kinautolu. Pea tokanga ʻa Sīsū ke fai e ngaahi akonaki pea mo e ngaahi fakahinohino ki heʻene kau ako ʻo fekauʻaki pea mo e anga ko ia ʻo e muimui kiate ia. Ko ia naʻa ne hanga ʻo tataki kinautolu ke nau fakaʻeiki kinautolu, pea hoko ai ʻene ngaahi talatalaifale ʻa ia tau fanongo ki ai ʻi he Kosipeli ko ia ʻo e ʻaho ni. Ne hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo ne fakamamafaʻi kiate kinautolu, naʻe ʻikai ke u haʻu au ia ke fakamelino, ka naʻa ku haʻu ke fakamavahevaheʻi ʻa e tamai pea mo hono foha, ʻa e faʻē pea mo hono foha, pe ko hona ʻofefine, ʻa e fānau ki heʻenau tamai mo e faʻē, pea aʻu atu kiate kinautolu ko e faʻē ko ia ʻa e mali hoto uaifi pe ko hoto husepāniti. Kātoa e ʻū meʻa ko ia pehē ʻe he fakahinohino ko eni ʻa e ʻEiki. Kapau te ke ʻofa ʻia nautolu ʻo lahi ange hoʻo ʻofa ko ia ʻiate au, ʻoku ʻikai te ke taau koe ke muimui ʻiate au. Ka laumālie, anga ʻetau fanongo ko ia ʻi he lēsoni ko eni ʻia Sēnesi, ʻi he fekau ko ia ʻe Sela kia ʻĒpalahame. Mou manatu naʻe tomuʻa fanau foki ʻa ʻIsimeʻeli ʻia Hekaʻā, ʻa ia ko e fefine ʻIsipite, ko ia naʻe lahi. Pea naʻe ʻikai ke fanau leva ʻa Sela. Ka ʻi he taimi naʻe toki fanau ai ʻa Sela, kuo ʻosi mālohi mo lahi ange ko ia ʻa ʻIsimeʻeli, pea talaange leva ʻe Sela kia ʻĒpalahame, fekau ʻa Hekaʻā pea mo ʻene tama ke na hiki mei heni. Neongo naʻe faingataʻa kia ʻĒpalahame ke fai ʻa e foʻi fekau ko eni, pe ko e foʻi tuli, pe ko e foʻi kapusi ko eni. Ka naʻa tau fanongo ki he lēsoni, pea ʻalu ʻa Hekaʻā pea mo ʻIsimeʻeli, ʻalu ʻa Hekaʻā tuku ʻene tama, Ko e fā ka haʻu ʻo nofo sio atu pe ʻe moʻui pe ʻikai. Pea ʻosi ko ia, lolotonga ko ia ʻoku hā e ʻāngelo, pea heka ʻā, ʻo tala ki ai ʻe ʻofeina ʻa ʻIsimeʻeli. Pea ko e talamonū ko ē, mo e talaʻofa naʻe tō ko ē kia ʻĒpalahame, naʻe tala e meʻa tatau. Te ne hoko ko e kamataʻanga ʻo ha puleʻanga lahi. Pehē, ko e faʻahinga fakakaukau pehē naʻe fetaulaki ko ia pe ko e fakahinohino ʻe Sīsū ki he kau ako, kuo pau ke mou ʻofa ʻiate au ʻo lahi ange ʻi hoʻomou ʻofa ki hoʻomou mātuʻa. Tau vakai ki he lēsoni ʻene fakamatala. He motuʻa ko Private Uesi Nukunuku, naʻe malanga e motuʻa ko ē. Vaivaiʻanga ʻetau lotu, kāinga lotu. Koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke tau look up, pe ke tau look forward ki he ʻOtua. Ka pehē mai ʻa Private Uesi. ʻOku tau look ki he motokā, ʻoku tau look wife, ʻoku tau look ki he ngaahi meʻa kehekehe. ʻA ia ko e faʻahinga founga tatau tokanga ko ē ki ai ʻa Sīsū, he naʻe look wife ʻa ʻĒpalahame. ʻOku ou ʻi ai pau tau totofu he meʻa ko eni. Faingataʻa ko eni e faʻa fanafana mai. ʻOku tau look wife, pea talu ai pē ʻetau fai ko e meʻa tatau ko ia ʻoku fai ʻe Papa. Ka ko e pole ʻo e taau mo Kalaisi, kuo pau ke hulu atu ia ʻi heʻete ʻofa ki hoto uaifi, ʻi heʻete ʻofa ki he husepāniti ʻa kinautolu ʻa e kau fafine ʻoku faifekau, pe ko e fānau pea mo kinautolu. Ke hele pē hangē leva ʻoku lilika ke tau fakakaukau. ʻE fēfē ʻū tui naʻe tō ai e ʻofa, ʻetau ʻofa ko ia ki hotau ʻOtua, kapau ko eni ʻoku tala mai, kuo pau ke tau fakalilifu, pe ke tau fekuʻusiʻaki pea mo ʻetau mātuʻa, pea mo ʻetau tamai, tau mā, ʻetau ngaahi faʻē. Fakafiefia, fakamāfana, kau taki lotu ʻoku tui, ʻAhofitu, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni, Siasi Tonga Tauʻatāina, pea mo e ngaahi siasi hono kotoa pē. Pea neongo pē siʻi hotau kolo ni, ka ʻoku tau tui ke toe pē ngaahi siasi ke toe hake mai, ʻe toe tali lelei pē ʻa e ʻū tui. Ka ʻoku tuʻu e Uēsiliana, hake mai ʻa e siasi ʻe taha tala mai mo Sīsū, maʻu ʻa e kakai. Hake mai pea mo e siasi ʻe taha, tala mai ʻa Sīsū, maʻu mo ʻene kakai. Toe hake mai pea mo e siasi, maʻu mo ʻene kakai ʻaʻana. Pea ʻe pehē he kahaʻu, pehē leva pea te tau fehuʻi. Kapau ʻoku pehē, ko fē Sīsū ko ia moʻoni? He ʻoku nau malanga mo toe mai pē ʻa Sīsū ʻi he ngaahi siasi. Ko e fakahinohino, ko e fakaʻamu ke tau tokanga lahi. ʻA kinautolu, pea mo kitautolu ko ia ʻi he kolo ʻeiki. Koeʻuhi, he ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fevahevahe, pea mo hono tofitofi e anga ko ia ʻo ʻetau nofo, pe ko e faʻahinga tō kalakala ʻapusi pe ko e ʻotu Samoa. Pea mo e kaute tō, hoko ia ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo femotumotuhi ʻetau nofo. Kae hili ko ia kae lau ko e Sīsū pē taha. Ko e meʻa pehē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e fekau ko ia naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. Neongo ʻa Siosefa Sāmita, neongo ʻa Pū for Salvation Army, neongo ʻa Sione Uēsilē, ʻi he Siasi Uēsiliana pe ko e Siasi Metotisi. Ko e pole ʻi he ʻaho ni ʻoku māʻolunga hake ia. Ko ha taha ʻoku taau ke muimui he ʻEiki. Kuo pau ke liʻaki hoto Uēsiliana, liʻaki hoto Māmonga, Hūfanga he Fakatapu, liʻaki hoto ʻAhofitu, liʻaki kotoa. ʻOua te tau fakaongo ki he kau pālangi ʻoku nau ō mai ʻo vahevahe ʻetau nofo. Ka ko Kalaisi, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ko ia kitautolu. Ko e pole ia. Ko e kakai ʻoku taau pea mo Sīsū Kalaisi, kuo pau ke ʻoua te vakai atu e motuʻa Uēsiliana ki he motuʻa ko ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni pea tala ange, ʻoku ou moʻoni au ka ke loi koe. He pehē mai ia, ʻoku ou moʻoni au ka ke loi koe. Pea pehē mo e ngaahi siasi ko ē. Ko e ui e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tokanga mai ia pe ʻoku fēfē ʻa e vahevahe. Ka ʻoku ne hanga ʻo uki kitautolu ke tau mavahe mei he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ki ha tuʻunga ʻe taha ʻoku māʻolunga ange. ʻI hono ʻai ʻe taha, ko ha faʻahinga tō ʻa e ʻofa, ʻoku loloto ange ia, pea lahi ange ia, pea fakalaumālie ange ia, mo fakamāfana ange, pea toe fakamoʻui ange ʻi he ʻuluaki tō ʻa e ʻofa naʻe fai ʻi ʻUtuni. Sīfenga, 1834. Tō ʻa e ʻofa. Tuku atu pē pe ko hai, pe naʻe ʻuluaki tō ʻi Neiafu pe ko eni, faʻiteliha moutolu kau hisitōlia. Tō ʻa e ʻofa heni 1834. 35, 36, 37. ʻAlu atu e kau lotu ʻo e Tautahi, mei hē, Haʻapai ko hē. Fakaʻauha atu ni he ngaahi kolo tau ʻi Tongatapu. Ko e tō ko eni ʻa e ʻofa, ʻoku tau fakamanatu, mo tau hanga ʻo fakafetaʻia he ʻaho ni, ʻoku lahi ange ia, mo loloto ange ia, mo mālie ange ia, mo fakamoʻui, ʻo ʻikai ko e tāmate. Talu e hoko ko eni ʻa e talaʻofa ko ia kia ʻIsimēʻeli pea mo ʻAisake. Pea takitaha puke ʻa e kakai ko eni mo honau ngaahi hako ʻi he talaʻofa naʻe fai ki he ongo meʻa ko ē. Mo ʻena tuku hake ʻo takitaha tala mo polepole. Ko mautolu ʻea ki he talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe fai e fevahevahe ko ia, ʻo fai e tau ko ia, ʻo aʻu ki he ʻaho. Koeʻuhi, ko e mateaki, ko e faʻahinga tui, mo e meʻa ʻoku fai ʻe mamahi. Moutolu mou maheni he vaʻinga ʻakapulu, mou manatu pē, ʻi he timi ʻoku ʻasi ʻi Nuʻusila, ʻoku ui ko e timi ʻa e Crusaders, ko e kau ʻa e Kaluseti, pea taimi ʻoku lele mai ʻoku ʻasi mai ai ʻa e fuʻu kolosi ʻi he pā, pea lele, hūfanga he fakatapu, e fuʻu hoosi he malaʻe ʻakapulu, lele takai kae toki pasi e kau poupou ko ia ʻa e Crusaders. Nautolu ko ē ʻi Pilitānia, ko e tau ko ia, ʻa ia ʻoku vaʻinga ai, tokotaha ko ē ʻoku ui ko Makovina Vunipola, pea ko Mako Vunipola, pea mo Pili Vunipola. ʻOku ui e timi ko ia ko e Saracens. ʻA ia ko e fakaʻilonga ia ʻo kinautolu ʻa e timi, nau mamahiʻi ʻe kinautolu ʻa e Mosilemi. Ko nautolu ia ʻa e Mosilemi. Ko e fanongo ko ē kakai ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi e hisitōlia, ʻoku ʻikai ke maʻu hanau fiefia ʻa kinautolu. He ʻoku fakamanatu mai ʻe he ongo meʻa ko eni, ʻa e ongo kauvai pe ko e ongo palaʻā ʻo e Kalisitiane, pea mo e kau Mosilemi ʻi heʻenau tau. ʻUhinga ia ʻoku ʻikai ke māfana eni, faʻa lotu pehē e kakai fefine, tau maʻa e kolosi. Ka ko hono kamataʻanga e tau maʻa e kolosi, mei he tau ko ē naʻe fai ʻe Lisiate Lotoʻilaiona pea mo kinautolu, ʻi he tau ko e Kaluseti. Ko e tō ʻa e ʻofa, mo e ui, mo e kole ʻaho ni, kuo pau ke mālohi ange ia, pea lahi ange ia ʻi he faʻahinga fevahevaheʻi ko eni ʻoku hoko, ʻo ne hanga ʻo fetuʻusi ʻa kitautolu. Ka te tau lava fēfē ʻo fai ʻa e ʻofa ko ia? ʻI ai e fekau ʻa Sīsū ʻoku ne hanga ʻo tala kiate kinautolu kau ako. Ko e hā ʻa e ʻeke ko ē ʻa e sikalaipe, ko e hā e fekau ko ia ʻoku lahi taha? Pea tali ʻe Sīsū, kuo pau ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa ho loto, ʻa e kotoa ho laumālie, ʻa e kotoa ko ia ho mālohi. Fakamatala. Tau lava pē ʻo fai ʻa e meʻa ko ia, kae kehe ʻoku te ʻofa ʻo lahi ange. Ko e tala, ko e hino ʻa e kau, ko e tala Sione ʻAmanaki Havea, ʻoku hanga ʻe he fakatapu ʻo fakaʻapaʻapa kiate ia ne ʻoku pekia. Ko hono foʻi hono kole ko e taʻu ʻe fiha, ʻe 1837 ki he 1917. Ka ko e kole ko ia, kole fitu ko ē ki he fitu ko ē ʻoku noa. Ka ko e 37 ki he 17, ʻa ia ko e tolu ʻoku lahi ia he taha. Ka ko e hino ʻamanaki mai e foʻi 10 ʻo fakakelesi ʻaki e taha, ke lahi e fika ko ē, ka ke lava kole tolu ki he 11. Pea ʻamanaki ʻo fakakelesi. Ke tau lava ʻo fai ʻa e ʻofa ko ē ʻuhinga mai ki ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻaki ʻa e kelesi. Ko e kole hake ʻa e vaivai pea mo e tōnounou ki he fakalahi kelesi ʻoku fai mei hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ne fakataau kitautolu ke tau lava ʻo hoko ko e muimui ʻo Kalaisi. ʻOku ʻikai ʻuhinga ko ha taau ʻatautolu, ka ko e fakataau kitautolu ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku hifo mai kiate kitautolu ʻi he anga ko ia ʻo e Lami. Ko ia e meʻa ʻoku tala mai ke puke ki he kolosi. Ko ia te ne puke ki hono kolosi, ko ia ʻoku taau pea mo e muimui ko ia ki he ʻEiki. Fakamanatu atu pē kāinga, ko e lea eni ʻa Sīsū teʻeki ke fai e kalusefai, ʻoku ʻikai ʻuhinga Sīsū ki he kolosi ko eni hangē ko e foʻi kolosi ko ē ʻoku ou tui holo ʻe au. Pe ko e faʻahinga kolosi ko ē ʻoku ʻasi ʻo tau kai falelotu, pea mo ia, he ko e kolosi kalusefai naʻe toki fai ia ki mui. Ko e lea ko eni ʻa Kalaisi ʻoku ne kei moʻui, ko ia ʻoku ʻikai te ne puke ʻa hono kolosi ʻoku ʻikai taau. He ko e hā koā e kolosi ko ia ʻoku ʻiate ia? ʻA eni ko e fale ʻa kuo pau ke tau ʻofa ki hotau ʻOtua ʻaki hotau kotoa, pea tala mai, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa ko ē kiate koe. Pea ʻikai ngata ai ka pehē mai ʻa Sīsū, pea kuo pau ke ke ʻofa ki ho fili. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fekau, ʻo e nautolu ko ia ʻe taau pea mo e muimui kia Kalaisi. Ko e faʻahinga kolosi pehē ʻoku puke ki ai. Ko e kolosi ngāue, ʻoku ʻikai ko ha kolosi fakaʻilonga. Ko e kolosi moʻui, ka ʻoku ʻikai ko e kolosi mate. Ko e kolosi ʻo e feilaulau pea mo e ʻalu ke aʻu ʻo ʻikai ha holomui. Taimi naʻe kei feinga ai ko ia ʻa Loma ke ne kapu ʻa māmani, ʻalu atu ʻa Siuliasi Sisa pea mo ʻene kau tau ke ō ʻo kapu ʻa ʻIngilani. Pea nau fononga atu ko ia, maau pē kau ʻIngilani ʻi ʻolunga, vakai hifo mei he funga mato. Kae fai hifo pē folau ko ia ʻa e kau sōtia Loma, mo nau hanga pē ki ʻolunga, ko e tau ka fai. Ka ʻi heʻenau fononga hake, ʻalu ʻo aʻu ki he matāfanga te nau hifo ai. Ko ʻenau hifo ko ē ki lalo, tuʻutuʻuni atu he taki tau, tutu kotoa e ʻū vaka. Tutu e ʻū vaka he ko ʻetau haʻu ko eni heʻikai ke ʻi ai ha foki. Heʻikai ʻi ai ha foki ki Loma, kae ʻoua kuo tau ikuna. Ko e pole pea mo e ui ʻa Sīsū kiate kitautolu. Ko e ui kitautolu, heʻikai ke tau toe foki. ʻOku tau foki mai ki heni, ki māmani ia. Ka ko e fakaafe ʻa e ʻaho ko eni, ko e foki ki he moʻui ʻoku fakaʻitāniti. Ko ia ʻa e pole ʻo e niʻihi ko ia ʻoku taau pea mo Kalaisi, ko hono kau muimui, ko e kakai te nau ʻofa kia Kalaisi, ʻo hulu hake ia ʻi haʻanau ʻofa ʻi ha meʻa hono kotoa pē. ʻOku ʻikai ʻuhinga eni ke te tangutu ai ke te mātuʻa. ʻOku ʻikai ʻuhinga eni ke paʻusia ai ʻe he mātuʻa e fānau. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻo pehē ʻoku pule faʻiteliha e lotu kiate kinautolu. Ka ʻoku ʻuhinga ko e faʻahinga ʻofa ko eni, ʻa ia ʻoku mou meʻa ki ai ko e ʻofa haohaoa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻiloa. Lau ko ia ko e ʻakapē. Ko e faʻahinga ʻofa fakaʻotua he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ne ʻauha, naʻa ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻIo, naʻa tau kaungā mate kotoa pē mo Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau hia. Ko e pekia ʻa Kalaisi he kolosi, naʻe ʻikai kakato ai hotau fakamoʻui, ka naʻe pekia ʻa Kalaisi he kolosi koeʻuhi ko ʻetau angahala. Ka ʻi heʻene toetuʻu, pea ʻoku lava ai hotau fakamoʻui, pea kakato ai ʻa e fekau ʻoku tuku mai kiate kitautolu. Pea ka ʻi ai ha taha ʻoku tui kiate ia, ʻio, kuo ke taau koe ke hoko ko e muimui ʻo Kalaisi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 662 himi, ko e himi ʻoku fili ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he pongipongi ni, mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOmai ʻa e ʻAfiona te u moʻui ai, ʻe fonu ʻofa, Hoku loto, hoʻo fekau ke fai. ʻOmai ʻa e ʻAfiona, ko au pē te u līʻoa. ʻIo. Ke fai ho finangalo pē. Moʻoni. Hoʻo fekau kotoa. ʻOmai ʻa e ʻAfiona, ha laumālie foʻou. ʻE hoko hoku loto ni, ʻe vaka pē ʻoʻou. ʻOmai ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai te u pekia. Moʻoni. ʻOku ʻi ai pē ʻia koe. ʻIo. Fiefia. Mālō. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.